Selamat siang Pak, saya Krisna, apoteker yang bertanggung jawab di apotek kami. Ada yang bisa saya bantu? Ini Bu, saya mau beli obat batuk Bu. Obat batuk untuk siapa ya Pak? Untuk anak saya. Oh ini anaknya. Iya, ini. Iya nggak tahu. Udah berapa tahun ya Pak? Baru 6 tahun. 6 tahun ya. Sebelumnya gejalanya sejak kapan Pak? Tadi malam, dan ini merasa gatal dia. Udah ada konsumsi obat? Belum ada Bu. Belum ada. Kalau boleh tahu batuknya batuk kering, batuk bertahap? Batuk bertahap. Selain itu ada gejala lain seperti demam, flu? Oh nggak ada Bu, nggak ada. Nggak ada ya. Sebentar ya Kak, saya periksa obatnya dulu. Ya. Minum es dulu. Jangan dulu, jangan minum es Nanti dulu. aja dia minum esnya kalau dia sembuh. Nah ini Pak obatnya saya berikan Sanadril untuk 6 tahun pemakaiannya 3 kali sehari sebanyak 1 sendok teh. Untuk sendoknya sudah tersedia dalam kemasan ya Pak. Iya Bu. Iya. Nah kalau misalnya nanti anak Bapak mengalami ngantuk berlebih dari biasanya itu hanya efek samping dari obat, jadi tidak perlu dikhawatirkan ya Pak. Nah untuk penyimpanannya apakah Bapak punya tempat penyimpanan obat? Ada. Ada ya Pak. Nah untuk ini misalnya setelah penggunaan obat ini frekuensi batuknya tidak berkurang, jadi Bapak saya sarankan untuk membawa Bapak ke dokter. Itu selama berapa hari ya Bu? Kalau tidak sembuh. Kalau lebih dari 3 hari tidak Iya. sembuh. Ini berapa harganya Bu? Harganya 18.000 Pak.